Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь» раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Жьҭаара 12 рзы Аҟәа имҩаԥысит изаамҭанытәиу 10-тәи Аԥсни Урыстәылеи русутә форум. 10 шықәса инеиԥынкылан аус зуа афорум алҵшәақәа дырзааҭгылоит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Гран-при, 21 медал, аграаглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан сынтәа ҳреспублика иазаанагаз аҳамҭақәа рацәаӡоуп. Лыхнашҭа имҩаԥысит жәлар рныҳәа. Ишаԥу еиԥш, уи рхы аладырхәит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра ҳаканалаҿ. Изаамҭанытәиу 10-тәи Аԥсни Урыстәылеи русутә форум мҩаԥысит жьҭаара 12 рзы аҳҭнықалақь аҿы. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан астолгьежьқәа ԥшьба. Урҭ рҟны ирылацәажәеит аекономикаҿы иҟоу актуалтә проблемақәа. Аполитикцәа, аусҭкылаҩцәа, еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи абизнес ахаҭарнакцәа еизнагеит ари аусмҩаԥгатә. Иара шеиҿкааз инарҭбааны ишәҳардыруеит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы анапхгареи Урыстәылатәи Афедерациа аҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавини реиԥылара мҩаԥган амчыбжь азы аҳҭнықалақь аҿы. Аиԥылара ашьҭахь еиҿкаан апресс-конференциа. Ҳтәыла аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иазгәеиҭеит аҩганк ишрылацәажәаз аусеицуразы астратегиатә ҵакы змоу азҵаарақәа. Урҭ рызкын ҳаамҭазы еиҿкаау аҳазалхратә усқәа реиԥш аԥхьаҟатәи апланқәагьы. Аиԥылара аихшьаала ҟаиҵеит Урыстәылатәи Афедерациа аҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавин. Мы договорились, что мы создадим дорожную карту в течение ближайших 10 дней и утвердим вместе с Бесланом Константиновичем её на таможенном форуме, международном таможенном форуме в день праздника Дня таможенников Российской Федерации 25 октября этого года. Кроме того, я хотел бы отметить, что мы также договорились на площадке Государственного таможенного комитета собрать весь бизнес, который работает на Российскую Федерацию, провести с ним диалог и услышать все запросы бизнеса, которые имеются на сегодняшний день, чтобы понять, что вообще нам нужно сделать для существенного ускорения таможенных процедур. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла афедералтә аҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавин. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аҳазалхра иадҳәалоу азҵаарақәа аҩганкгьы русеицуразы аҵак ду шрымоу. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа раангьы аусеицура ҳабжьан, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Владимир Булавин ихәҭаахьала дазааҭгылеит аҩ-ҳәынҭқаррак имҩаԥырго аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны аҳазалхратә уск еиҳа иманшәаланы аиҿкаара шалыршахо атәы. Жьҭаара 9-10 рзы Женева имҩаԥысуан Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Урҭ ирылахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара ззиуа аделегациа. Еиҭах изеиқәышаҳаҭымхаӡеит амч ахамырхәаразы аҳәамҭа адкылараҟны. Убри инамаданы, ари азҵаара алацәажәара анаҩстәи аиԥыларахь ииаргеит. Аԥсуа ган адунеи жәлар реилазаарахь ааԥхьара ҟанаҵеит Аԥсны азҵаарақәа иахьрылацәажәо жәларбжьаратәи аиԥыларақәа рахь ҳтәыла ахаҭарнакцәа ралархәра иацхраарц. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи 26 шықәса ҵит сынтәа. Ари ахҭыс ҟалеит октиабр 11 1992 шықәса рзы. Арбџьар мчқәа араԥҵара арыцхә азгәаҭара иазкыз агәырӷьаратә еилатәараҟны дзықәгылоу аминистр Мираб Кьышьмариа дазааҭгылеит 26 шықәса рыҩныҵҟала аруаа знысыз амҩа аҭоурых. Иҳәеит уи шымариамыз, аха аԥсадгьыл бзиа избо зегь реиԥш, аруаагьы агәра шыргоз аибашьраҟны аиааира ганы ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара шаиуаз. Иахьа, иашаҵәҟьаны, араҿ иҟоу ахәыҷқәа, солдатцәа, офицерцәа, агенералцәа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла ахьчара азыҳәан иадгылоуп. Аԥхьа иргылақәаз убыс аан: Сулҭан Сасналиев, Вова Аршба, Алик Аиба, Павел Арӡынба, Валера Аиба. Ирацәоуп, зегь угәалашәом, аха ахаангьы ҳхашҭрым иааӡам ҳҩызцәа ицахьоу. Иахьагьы зыԥсы ҭоу рџьабаа даараӡа пату ақәҵан, пату рықәаҳҵоит. Ара итәоуп аҷкәынцәа зхызгахьоу аибашьра, изылшаз зегь ҟазҵо. Иҟоуп аҿар рацәаны арраҿы пату ақәызҵо, иахьа гәык-ԥсыкала Аԥсынтәыла иадгыло, иавагыло аҳәынҭқарра аус иазҟазаны рхы мҩаԥыргоит. Рауль Џьумка-иԥа, иашаҵәҟьаны иахьа ар шәақәгәыӷыр шәоуам. Ирылшоз зегь ҟарҵоит, ирылымшогьы ҟарҵоит. Ҳара ҳсолдатуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Ҳазну амчыбжь азы аиааира 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иаԥҵаз амедалқәа ранашьан 114-ҩык амедицина-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа. Урҭ рнапаҿы ириҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит арҭ амшқәа рзы Шәача имҩаԥысуаз Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла 22-тәи рфорум. Уи иалахәын атәыла зегьы аҟынтәи амасса-информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәа. Ас еиԥш афорум дуқәа рҟны ихьыԥшым Аԥсны анапхгара ргәаанагара азыӡырҩра ҳреспублика аҳаҭыр ашьҭыхра акыр иацхраауеит. Убри аҟнытә машәырны акәӡам Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Соловиови Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыги Аԥсны Ахада афорум ашҟа дзаарыԥхьаз. Я искренне рад присутствовать сегодня здесь. Для нас это важно. Это возможность поговорить с людьми, которые могли бы донести до своих читателей, до своих зрителей, в целом до всего мирового сообщества, что происходит в Абхазии, чем она занята на сегодняшний день, как эти процессы сказываются во взаимоотношениях Абхазии и России с внешним миром. Аԥсни Урыстәылеи русутә форум сынтәа жәынтәуп ҳтәылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа ҳасасцәа рҟынтәи иара иалахәын Урыстәылатәи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошин напхгара ззиуа аделегациа, Донецктәи, Лугансктәи жәлар рреспубликақәа рекономика министррақәа рхаҭарнакцәа. Иара убас Урыстәыла Афедерациа ахеилак алахәылацәа, Германтәыла, Сингапури рбизнесқәа рхаҭарнакцәа. Шьҭа итрадициахаз афорум амҩаԥгара хацыркын 2009 шықәсазы. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа иҳабжьаҳҵахьоу аиқәшаҳаҭрақәа ақьаад иазынхоу, аԥсҭазаара аларҵәара залыршахоу? Иарбан лҵшәақәоу есышықәсатәи аиԥылара иамоу? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит афорум аламҭалаз аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аексперт, аекономикеи азини ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа. Аԥсуа-аурыс аусеицуратә форум ҳара ҳтәылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи сынтәа жәынтәуп. Ари традициахеит ҳҳәар ҟалоит. Хымԥада, афорум ҿыц иадҳәалоу агәыӷрақәа ҿыцуп, апланқәагьы зынӡа даҽакызар акәхап, аха ус шакәугьы ҳазааҭгылар сҭахуп абри уажәаԥхьа имҩаԥысуаз афорумқәа рылҵшәақәа ҳарзааҭгылар. Зны-зынла ирҳәалоит, ари афорумқәа есымша имҩаԥаагоит, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, аха алҵшәақәа ҳбарҭаӡам ҳәа. Иҟоума дара алҵшәақәа, изеиԥшрои дара, иааидкыланы шәрылацәажәа. Аԥхьатәи афорум мҩаԥысит 2010 шықәса рзын, 9 рзын. Убысҟан инаркны салахәуп саргьы, иаамҩаԥысуаз зегьы-зегьы рҟны исҳәар сылшоит уажәы, обиективла уазхәыцуазар, аԥхьатәи, аҩбатәи, ахԥатәи рҟын уи иаанагон уажәы аилибакаара ахьӡымзи, ус Урыстәылантәи иаауаз аспециалистцәа, аҵарауаа, аҳәынҭқарра аҟынтәи аусуцәа, аҳәынҭқарра Урыстәылатәи аҟынтәи, нас ари Урыстәылатәи атәыла ҿацәқәа рацәаны, маҷ-маҷла убыс иаауан, аха аԥхьаҵәҟьа иҟаз хыԥхьаӡарала иугозар, уажә иаауа, ҵыԥх иҟаз ҳҳәап уажәы, фактла иаҿурԥшуазар, хыԥхьаӡаралагьы, насгьы ҩныҵҟалагьы иҭбаахеит, иаҿурԥшуазар. Избанда, аԥхьа ус ҳаицәажәон, иаҳҳәон, аха нас иқәҳаргыло ҳалагеит ҩба-хԥа анымҩаԥыс ашьҭахь, абас ҳанбанӡеицәажәо, ианбыкәу акалҵуа ианыҟало ҳәа. Аха ужәбома, ари аицәажәарақәа ус башоуп уҳәар ауӡом, избанда уанеицәажәо, абас уеиқәшәаны умеицәажәакәа, уеиқәшаҳаҭны, акы абжьаҵара, аиқәшаҳаҭра абжьаҵара цәгьоуп даараӡа. Еиҳаракгьы убри иззыцәгьоу ҳәа изуҳәо, уи аҳәынҭқарра рганахьала ҳәа акәӡам изысҳәо. Абри акы иаҿу, анаплакы усқәа ирҿуи, ҳара ҳтәы, ҳа ҳҟынгьы ак ҟазҵарц згәы иҭоугьы убырҭ. Избанда ари аҳәара мариоуп уажәы, избан Урыстәыла ирацәаҩуп ак иаҿу аус амал змоу, ара изыҟарымҵои, изаларымҵои ҳәа, ҳа ҳҟынгьы иазыԥшугьы рацәаҩӡоуп даараӡа. Аха убри ҟаларц азыҳәан ҩынтә-хынтә еиқәшәароуп, еилибакаароуп, насгьы ари ҳара ҳфорумқәа рнаҩс аусура цаӡом ҳәа узҳәаӡом, шықәсык аҩныҵҟа аҳәынҭқарра аганахь иахәҭоу ҟанаҵоит, нас убри анеибадырлак ашьҭахь, еиҿцаауа, еицәажәо иалагоит, хаз-хазы ирыбжьарҵо иалагоит аиқәшаҳаҭрақәа. Аиқәшаҳаҭра анаҩс, лҵшәа ҟаларц азыҳәан, аус анапарктәуп. Убри ианалагогьы иҟоуп убыс абри азакәанқәа рҟны ҳҟынгьы ирҳәоит, ауаҩы игәра умгакәа аусура уеицалагаӡом. Ҳара иаҳдыруеит уажәы убысҟантәи аформқәа ирылҵшәаны, иеиҿкааз анаплакқәа, иаҳҳәап, уажә ибзианы аҿырԥшыгақәагь сымоуп, са исҳәозар акәхап, иҵегьы ҳрылацәажәап урҭгьы, аха хәыҷык имҽеихазгьы ыҟоуп, хәыҷык зыбжьы ҽеимкәа иаҳазгьы ыҟоуп абра Аԥсны, уи салацәажәар сҭахӡам, избанда уа изхароу ҳәа ҳа ҳтәқәа, дара ртәқәа ирхароуп ҳәа акәӡам ишыҟоу, аха уа аҩыџьагьы аганқәа изхарақәаз акәхап, цқьа изымеицәажәозар акәхап, ишахәҭаз шәҟәылагьы ирыбжьарымҵаӡеит аиқәшаҳаҭра. Убригьы ҟамларц азыҳәан даара ицәшәаны, ибзианы иҭкааны аус знапы рктәу убыс иалагатәуп. Уажәы ус, убыс иуҳәозар, уажәы абри аԥхьатәи афорум аҟны убра ҩ-ганк рыла уахәаԥшроуп. Аҳәынҭқарра аганахьала аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит, аҳәынҭқарра ахада инаркны, абри аминистрцәа реилазаара аҟны, нас аминистрцәа хаз-хазы, егьи акомитетқәа иҳамоу хаз-хазы усгьы иҟақәоуп. Убырҭ зегьы еидукылар, уажәы аҳәынҭқарра аганахьала мацароуп изысҳәо, Урыстәылеи ҳареи ҳабжьаҳҵахьеит. Аус руеит 120 инадыркны, ахәаԥшра азыҳәан иҵегь ԥхьаҟа, иҵегь ҳаҭбаахарц, убарҭ рзыҳәангьы иқәгылоуп 50 еиҵамкәа убарҭ. Анаҩс, урҭ аламкәа, абарҭ атәыла ҿацәқәа ҳәа зысҳәаз арегионқәа рҳәоит Урыстәылатәқәа, урҭ 50 инареиҳауп. Убырҭ алагеит ҳара абри аиқәшаҳаҭра Урыстәылеи ҳареи ҳабжьаҳҵаанӡа, ахаҵара ҳарҭаанӡагьы иалагахьан, Татарстан уҳәома, Нхыҵ Кавказ уҳәома, урҭгьы ҳабжьаҳҵахьан аиқәшаҳаҭрақәа. Аха убысҟангьы излагазгьы уажәы иҟоугьы еиҿурԥшыр, алҵшәас иалҵыз уажә иуҳәозар, аԥхьаӡа иуҳәар ауеит, 150 еицҿакәу анаплакқәа Урыстәылеи Аԥсни ахь аусура иаҿуп. Нас 200 инареиҳаны аус руеит абра ҳа ҳтәқәа аламкәа, дара рхала мацара, рхатә малала иҟарҵақәазгьы. Уи ҳа иҳамоуп азакәанқәа, уаанӡа иҳаман абри аинвестициақәа ирызкны азакәан, уи аҳәынҭқарра атәым тәыла аҟынтә иаларҵо азакәан, убри иақәыршәаны иҟазҵақәаз ыҟоуп. Уи ашьҭахь ҿыц иҳадаҳкылаз аҟны аҵыхәан, 2014 шықәсазы иҳадаҳкылаз, убри аҟынтәигьы иалазҵақәаз ыҟоуп. Уи зегьы-зегьы еиҿкаауп аҳәынҭқарра азакәан иаднакылақәаз рыла ишақәшәоз ала Аԥсны. Абри ирҳәоит зны-зынла абри афорумқәа рҟынтәи имаҷын алҵшәа ыҟоуп ҳәа. Иҟоуп, ҳәарада иҟоуп, хымԥада иҟоуп, абри анаплакқәа Аԥсны зхатәы инициативала, Урыстәылатәи афирмақәа рыла иԥшааны, ирацәажәаны, еиҿыркаақәаз ыҟоуп. Уи умҳәашьа амаӡам, урҭ шыҟоу иаҳдыруеит зегьы, уажәы реиқәыԥхьаӡара уалагар, урҭгьы маҷӡам. Аха абри афорумқәа мацара ирылҵны, 2009 инаркны уахәаԥшыр, иаҳарак ирацәаӡаны, хыԥхьаӡарала, иахьеиҿкаау, убри иеиҵахо араионуп ҳәа иԥхьаӡан, убысҟангьы 90, 2009 инаркны абри ҳазҭоу ашықәсанӡагьы иахьагьы убри аганахь идырхоит, амрагылара аганахь ҳәа иаҳа еиҵаханы ишыҟаз ала, ааха ӷәӷәа шоуз ала, аибашьра аганахь ала уҳәома, арахь, амраҭашәара ихарамкәа аиҿкаарақәа цон азыҳәан, убрахь абри алҵшәақәа убрахь еиҳа убартә иҟоуп, избанда уажә акьыԥхьқәагьы ирныло иалагеит, ақыҭанхамҩа иазку ааглыхрақәа рацәаны, Очамчыра араион аҿы иргылоуп. Уи хьӡла иуҳәозар, уажәы ари Кындыӷ Агро ҳәа ахьӡуп, акы аԥсуа баҳча ҳәа ахьӡуп, урысшәала иуҳәозар, Абхазские сады ҳәа, агьи абыржәы аакьыскьа 2018 шықәса рзыҳәан аҵыхәтәантәи абыржәы аусура иалагеит, еицҿакәа Урыстәылатәи аԥсуатәи анаплакы, ҳәынҭқарраӡам уигь, Бабышьра ҳәа ҳашьҭоуп, Гәылрыԥшьтәи араион аҩқәа ҭзыжьуа. Уи иаанагоит абас, агьи аҭахьаҿы зегьы абаҳча ашәыр иалҵуа ала, урҭ, абарҭ аџьемқәа рҳәоит, анақәа, ашәырқәа ирацәаӡаны илырхуа урҭ, иҳамоуп урҭ. Ари зегьы иаҳнаҭои ҳәа азҵаара шәызцәырҵуазар, аексперт иажәақәа рыла амҩа ҿыцқәа ҳзаанартуеит. Иаагозар, 7 шықәса ҵуеит хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқаррақәа злахәу аграаглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагаланаҿы ҳтауарқәа рцәыргара алыршахоижьҭеи. Убас сынтәагьы Москва ВДНХ имҩаԥгаз афорум аҿы ҳаалыцқәа азҿлымҳара ду рыман. 21 медал, убарҭ рҟынтә 11 ахьтәқәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп раԥхьаӡа акәны заалыҵ цәырызгаз ахшлыхтә зауад, ахеилакқәа «Аԥсны аҩы», «Ахҿарах». Гран-при ранашьоуп Аԥсны аиҳабыра ари ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы алагалазы. Аиԥш зеиԥшу аҳамҭа рҽаԥсартәит сынтәатәи ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ируакыз Иапониа аҳәынҭқарра. Сынтәа ахьтәы ҭагалан Аԥсны азы ирекордтәын, зегьы иреиҳау амедалқәа рхыԥхьаӡара, убарҭ рахьтә иреиҳау ахьтәы медалқәа рхыԥхьаӡара. Уажәы ацәыргақәҵа амшынҵа шәыдыргалоит Москва аус зуаз ҳкорреспондентцәа. Ажәа рымоуп дара. 19 номинациа рҿы ахьтәы медалқәа: аџьыка, асыӡба, алашәырқәа лмыжьқәа, хкы рацәала аҩқәа, ауатка, ахшлыхқәа уҳәа. Сынтәа арҭ ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа роуп ҳтәыла даҽазнык ахьӡ ҭызгаз Урыстәыла зегьтәи афорум аҿы. Аиааира уи гәахәароуп, ҳәарада, аха ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рҿы баша аҽалархәрагьы акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит афорум аиҿкааҩцәа. В этом году было представлено рекордное количество наших производителей. Я оцениваю итоги участия абхазской выставки, абхазского участия здесь, абхазской экспозиции, как максимально успешные. В этом году мы сделали акцент на возрождение винодельческой продукции Абхазии. Отрадным фактом является то, что представлены не только наши маститые, уже большие производственные компании, но и масса небольших производств, частных, которые недавно стартовали, но уже полны решимости представить свою продукцию на международном рынке. Что будет хедлайнером, темой главной следующей выставки, я думаю, покажет время. Это нам продиктует развитие нашей агропромышленной отрасли. Однако я убежден, что самое главное, что нам стоит делать, это планомерно, настойчиво, целеустремленно создавать новое производство внутри Абхазии. Таким образом, мы поставим много качественной, экологически чистой продукции на внешние рынки. Ахьтәы ҭагалан Урыстәыла иреиҳаӡоу форумуп. Ари ацәыргақәҵа иалахәуп аҳәаанырцәынтәи 16 ҳәынҭқарреи 46 Урыстәылатәи арегионқәа рҟынтәи 1500 инарзынаԥшуа хеилаки. Арҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳреспублика ахаҭарнакцәагьы. Еснагь аҭагалан аналаго, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, ҳҽазыҟаҳҵоит. Анаплакқәагьы есааира иаҳа-иаҳа ирацәахоит, иаҳа еиӷьны рҽазыҟарҵоит. Иара аалыҵ ахаҭабзиарагьы еснагь есааира есышықәса ахаҭабзиара иаҳа-иаҳа ишьҭыҵуеит. Ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ала ари ацәыргақәҵа рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Раԥхьаӡа инаргылан Аԥсынра ари аҩыза ацәыргақәҵаҿы Урыстәыла арегионқәа хыԥхьаӡара рацәа змоу иреицәамкәа ахы аанарԥшыртә еиԥш, убриоуп ҵакы хадас иҳамоу. Ҳәарада, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара цхыраагӡа дууп, аха ари аус аҿы макьана ҳхьысҳауп ҳәа иԥхьаӡоит Жәларбжьаратәи акультура усутә центр аиҳабы Олег Лакоба. Я уже говорил о том, что экспозиция Абхазии в этом году посвящена возрождению виноделия и винопроизводства. За полгода примерно до начала экспозиции мы начали отслеживать то, что есть на абхазском рынке. Мы начали искать новых производителей, новые бренды, смотрели, кто, по нашему мнению и по мнению экспертов, достоин быть представлен под маркой «Республика Абхазия». И вот сегодня и на протяжении этих дней они выставлялись и представляли нашу страну. Сегодня закончилась работа 20-й юбилейной выставки «Золотая осень». Для Абхазии она закончилась удачно. Мы на первом месте по количеству наград, на первом месте по количеству золотых медалей. В нашей копилке очередной, можно сказать, гран-при. Вот. Завтра здесь все будет очищено, завтра здесь никого не будет, но хочу сказать о том, что подготовка к следующим экспозициям, будут они в Москве или надеемся, что они наконец будут где-то за границей, в зарубежных странах, вся эта работа начнется уже буквально через месяц. Мы начнем опять анализировать рынок, смотреть, кто у нас появился из новых производителей, оценивать качество их продукции, собирать их в один пул и стараться их представить. Анаплакы «Аԥсны аҩы» уажә ааигәоуп ҳҳәынҭқарраҿы ианышьақәгыла. Оумак шымҵуагьы иҭрыжьуа аалыҵ ахаҭабзиара атәы Аԥсны аҩныҵҟа измаҳац аӡә дыҟам. Уажәазы анаплакы иҭнажьуеит аҩқәа 13-кны. Урҭ рахьтә ахьтәы ҭагалан ахь раԥхьаӡа акәны иааргеит абжеиҳара. Афорум иреиҳаӡоу акомиссиа аӡбамҭала анаплакы «Аԥсны аҩы» ианашьахеит ахьтәы медалқәа иӡырыргаз аҩқәа рхаҭабзиара ҳарак азы. Раԥхьа абра ҳааины ҳақәгыланы иаразнакала ахьтәы медал ҳахьаҳгаз, уи даара игәазырҳагоуп ҳара ҳзыҳәан. Сгәы иаанагоит, агәыӷрагь сымоуп ҳаԥхьа абри аҩыза еиԥш ахҭысқәа рҿы иҵегьы аԥхьа ҭыԥқәа шаҳгало, насгьы убри ҳара абри ҳпредприятие иагьзеиӷьхоит, ауаа еиҳа иагьырдыруеит. Анаплакы маҷ ахҿарах иҭнажьуа ашәырқалмыжьқәа ртәы ҳҳәозар, ҳтәылаҿы дыҟоуп ҳәа сыҟам урҭ ргьама зымбац. Сынтәа ари анаплакы иахыҵит ҩышықәса, ахьтәы ҭагалан ахь урҭгьы раԥхьаӡа акәны иааит. Сынтәа ари авыставкагьы 20 шықәса абри аиубилеи иҟоу, ҳаргьы имаҷӡаны иубилеи хәыҷы ҳамоуп, ҩышықәса ҳхыҵит. Нас абри зегьы аҭагылазаашьа убас ибзианы ҳа ҳзы иҟалеит, нас ишыжәбо еиԥш ахьтәы медал ҳанаршьеит, идуӡӡаны иҭабуп Аԥсны аҳәынҭқарра абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳахьҳарҭаз, абра Москва ақалақь ҳааны абри аҩыза ацәыргақәҵаҿы ҳхы ҳалаҳархәыз, ахьтәы амедал агара, аиаша аҳәаразы, ҳазыԥшын, даара ҳазгәдун, иаҳауит, даараӡа ҳгәы иахәоит. Вот наша задача ещё и снимать такие барьеры, разницу между культурными отношениями и бизнес-отношениями, нужно соответствовать. Всё это нам даёт участие в выставке «Золотая осень». Как все мы знаем, это самый крупный экономический аграрный форум в Восточной Европе. Это основное пожелание ещё нашим абхазским предпринимателям. Мы рядом, мы через эту выставку торгпредства, мы готовы помочь каждому абхазскому предприятию, и это наша основная задача. Ирацәаҩын Аԥсны аекспозициа зыблала избарц зҭахны арахь имҩахыҵуаз асасцәа. Урҭ рзы еиҿкаан акультуратә программа, дара ирылшон ирыдгылаз атауарқәа ргьама абара. Ари ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоуп атәылақәа раалыҵ аӡыргара, рылҵшәақәа иеизаз аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа рызнагара. Убри аан аганаҿ иаанхаӡом акультуратә хаҿрагьы. Нисфа Рышԥҳа, Саида Гәхаа, Москвантә ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳаиҭазыхынҳәуеит Аԥсни Урыстәылеи русеицуратә форум. Уи иаҳзаанартыз амҩақәа маҷӡам ҳәа иԥхьаӡоит аҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Урҭ рыхәҭак лабҿаба иаҳбарҭазар, иҟоуп ицәыргам, аха алҵшәа бзиақәа змоу апроектқәагьы. Урысшәала исҳәаӡом, аԥсышәала исҳәоит, абри ак иаҿу иус ахаангьы бзиа иабоит, ма аԥара зырҳауа, абри аҭынчра бзиа рбоит рҳәоит, зегьы рҟны ус иҟоуп, ҳа ҳҟынгьы абри иааҟарҵо зегьы убри иахылҵны, зегьы ажәлар ирыларҳәаӡом. Уи ҳаҳауеит ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩык абас, абыржәы ааскьагьы абыржәы захьыӡ ҳәақәаз ыҟоуп, иҵегь иҟоуп ари атрубақәа ҭзыжьуаз, уигьы убырҭқәа зегьы, аха абжеиҳараҩык иҳаҳаӡом изҿу, избан убри уҳәа уҵаауазар, уи иҟоуп аԥынгылақәа рацәаны, убра са сдоклад аҟынгьы убри алаҵаны исҳәоит, сажәа аҟны исҳәоит, избанда абри аклимат рҳәоит абраҵәҟьа иҟоу, аинвестициақәа рымҳәо, абри акы алагалара азыҳәан иҟазароуп иахәҭоу аусқәа рацәаны, абри азинҭҵааратә усқәа, нас иара ҳаргьы рыхьчара. Рыхьчара уи, убри кыраӡа аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп убри. Убырҭқәа зегьы-зегьы насгьы ҳзыцәшәо аҭыԥқәа ыҟоуп, изаҳамҳәо, избанда иахьа Ҳаԥсны иҟоуп ирацәаҩны аус зымуа акгьы иаҿым, насгьы хәыҷык ашәарҭара рзыҟазҵо дара убарҭ ажәлар. Убырҭқәа зегьы рхылаԥшра аҭахуп азыҳәан, иаҳарак зегьы-зегьы ажәлар ирыларҳәаӡом. Аха убри уигьы аӡбара ауеит, маҷ-маҷла уигьы ишыздыруала, аха конкретла абри абжьы иҭкааны шаҟа аԥара аларҵаз, шаҟа хашәалахә роуа агьиуа, уи маҷны ирҳәоит. Уи изыцәшәо аусқәа ҳамоуп, изаҳамҳәои. Ҳаззыԥшуи абри афорум аҟынтәи? Ну, аԥхьа иргыланы ҳаззыԥшу уҳәозар, сара сазыԥшуп, избанда абри ацәажәара анаҩс, ацәажәара уи иаҭахуп сҳәеит, аԥхьа иргыланы имаҷымкәагьы ҳҳәахьеит. Аха убри аҟынтәи анапаҵаҩра аҭахуп конкретно уажәы организациақәа рҟынтәи. Инагӡоу маҷӡам, аха иаҳарак абри асоциалтә сфера ҳҳәоит, акультура аганахьала, обиектқәа ргылахьала, уи аҳәынҭқарра аганахьала ицақәаз роуп. Убригьы ҳҳәар, исҳәар ахәҭоуп, избанда абри афорумқәа рнаҩс ауп рнапы анаҵарҩыз аҳәынҭқаррақәа реиҳабацәа. Убри иалҵны Аԥсны иаланагалеит, абыржә иахьатәи аамҭа налаҵаны иуҳәозар, 2019 рҟынӡа алаҵаны исҳәоит, 43 иаланагаларц иҟоуп. Иаланагалахьоу ыҟоуп, 43 миллиард мааҭ Урыстәылантә иаланагалаз. Уа хаз-хазы амҩақәа ыҟоуп ишаақәоу, уа инвестициа ҳасабла иҟоуп, акультура, асоциалтә обиектқәа рахь иҟоуп, аҵараус ахь иҟоуп, аргылара аус ахь иҟоуп, аҩнқәа рхыбрахь иҟоуп, аӡы аиҭашьақәыргыларақәа рахь иҟоуп, агьи афымцамч ахь иҟоуп, убырҭқәа зегьы рҟны уахәаԥшыр, иҳамбар алшаӡом абарҭ аицәажәарақәа имҩаԥырго. Ҩганкрыла, еиҭа исҳәоит, аҳәынҭқарра аганахьала, анаплакқәа рганахьала ишалҵхьоу имаҷымкәа иубаша, пату зқәуҵаша, узхыцәхәаша ҳәа уҳәар ауеит, аусқәа ыҟоуп, аха ҳара иаҳҭахуп иҵегьы ирласны, иҵегь ҳамҩақәа, иҵегь ақыҭақәа рахь ицо, араионқәа ирылсуа ҳашколқәа, анаплакқәа ишысҳәаз еиԥш аԥхьан иҵегь аиҭашьақәыргылара, насгьы иаҳа-иаҳа хәыҷ маҷ-маҷла иацҵатәуп абри ҳажәлар убарҭ рҟынтә аусура иалаго. Сынтәатәи афорум акәзар, алҵшәақәа рхы ҳдырдыруеит ҳаԥхьаҟа. Уажәазы иара шеиҿкааз. Аԥсны аекономика аминистрреи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрреи Урыстәылатәи аконгресси еиҿыркааз афорум аусура иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошин, иара убасгьы аекономистцәа, афинансистцәа, аекспертцәа. Аусутә форум иалахәыз рахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инаишьҭыз ашәҟәы аилатәараҿы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба. Ежегодно проводимый Абхазо-Российский деловой форум играет важную роль в процессе развития экономических взаимоотношений между Республикой Абхазия и Российской Федерацией и в целом активно способствует укреплению отношений союзничества и стратегического партнерства между нашими странами. Его роль в этом направлении существенна и четко обозрима. Усилиями руководства Абхазии и России совместный форум с каждым годом развивается, становится более востребованным, весомым и, самое главное, он все больше нацелен на достижение практических результатов. Сегодня для обсуждения насущных вопросов на темы внешнеэкономического сотрудничества, дальнейшего развития туристической сферы, банковского сектора, информационных технологий, а также связанных с ними иных направлений в экономике собрались представители власти, предпринимательского сообщества и научной среды. Уверен, что в ходе конструктивного и содержательного диалога вы сможете обменяться мнениями и опытом, обозначить существующие проблемы, а также заложить в рамках форума прочный базис для реализации новых совместных инициатив и проектов, отвечающих современным требованиям. Афорум апленартә еилатәараҿы ажәахәқәа рыманы иқәгылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошин. Дара инарҭбааны иалацәажәеит 20 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсни Урыстәылеи рекономикатәи рфинанстәи усеицура алҵшәақәа ртәы. Анаҩс афорум иалахәыз русура иацырҵеит астолгьежьқәа рҟны. Уи атәы инарҭбааны иаҳзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа Аҟәа аамҭаказы имҩаԥысит астолгьежьқәа ԥшьба, урҭ ирылахәызи излацәажәоз атемақәеи ишьҭырхуаз азҵаарақәеи еиуеиԥшымызт. Актәи астолгьежь азкын Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟа економикатә усеицура, апроблемақәеи аперспективақәеи. Астолгьежь аҿы ирзааҭгылеит аҩганк русеицура, азини аиҿкаареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа, аҩ-ҳәынҭқаррак еицырзеиԥшны атауар еикәыршара ахырхарҭа арҭбаара, Аԥснынтәи аалыҵ аҳәаа ахгараан ицәырҵуа аԥынгыла хадақәа уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Ари атема дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гьыцба. Абри афорум даара ихадароуп Аԥсны Урыстәыла ҳаизыҟазаашьақәа рзыҳәан, избан акәзар, абра ҳазлацәажәо азҵаарақәа, нас урҭ рызхәыцшьа, нас азнеишьа ҿыцқәа рынагӡараҿы ҳарзааҭгылоит. Сынтәагьы абра еибаҳәо азҵаарақәа, нас иалкааны хаҭа-хаҭала абарҭ азҵаарақәа рҿы иҟаҵатәу ишыҟаҵатәу, насгьы аамҭа иркьаҿны, аамҭа иҭагӡаны убарҭқәа рынагӡараҿы. Атуризм усхк аҿы аусура иазкыз астолгьежь мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә мазареи ахатәреи рзы аилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥиԥиа. Аинформациа аганахьала Аԥсны атуризм аҿы иара иацхраауа амаркетинг методқәа рышьақәыргылара, атуризм ахырхарҭаҿы аинфраструктуратә ԥынгылақәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Ҭырқәтәыла, Болгариа уҳәа атуризм аганахьала иҿиоу атәылақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, атуристцәа ҳтәыла иадҳаԥхьаларц азы инаҳагӡаша аусқәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы атуризм аҿиара иагәыцәны иҟоуп аинфраструктура ашьҭыхреи ашәарҭадара аԥҵареи, иҳәеит Вахтанг Ԥиԥиа. Раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәарц иаҳҭаху убри ауп, Аԥсны абри атуризм иацраҳәо, иарбанызаалак обиектқәа роума, аԥсшьарҭақәа роума, ақьафурҭақәа роума, иарбанызаалак русушьа арманшәалара. Избанда ҳара асервис анышьҭаҳамх, асервис ԥхьаҟа ианаҳмышьҭы, ааигәа-сигәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҿы асервис ашьҭыҵра иаҿуп. Ҳаргьы убри иазку аилацәажәарақәа абра имҩаԥаҳгарц ауп иахьатәи ҳастолгьежь еиҳараӡак изызку. Аԥсны аекономиказы акрызҵазкуа абанк сектор аизырҳара. Абри атема иазкын ахԥатәи астолгьежь. Аԥара-кредит политика, амилаҭ ԥарашәаратә система аԥра аҿиара, адунеи зегьтәи апрогрессивтә ԥышәа ахархәара, абанк система иаланагало аԥара аизырҳара, акредит аиуразы аресурсқәа рырҭбаара, абанк хсаалагатә система аизырҳара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит астолгьежь алахәылацәа. Аԥсни Урыстәылеи аинформациатә технологиа аҿиаразы русеицура иазкын аԥшьбатәи астолгьежь, амилаҭтә економика аҿиараҿы аинформациа-коммуникациатә технологиақәа реизырҳара, уи азы иманшәалоу аҭагылазаашьа аԥҵара, атехнологиа анаплак ҿыцқәа реиҿкаара, аинвесторцәа радыԥхьалара, аинфраструктура азхьаԥшра ҳәа ирылацәажәеит ари астолгьежь аҿы. В этом году предусмотрели такую площадку для того, чтобы на форуме обсудить те вопросы, которые сегодня являются актуальными для, наверное, всего мирового сообщества. Это вопросы построения цифровой экономики, цифровой трансформации, инновационного развития. Мы считаем, что и для нашей страны эти все вопросы являются актуальными. Кроме того, мы планируем, что на этом круглом столе пройдёт подписание всяких соглашений. В частности, у нас культурно-благотворительный фонд «Ашана» заключит соглашение одной из крупнейших компаний в сфере развития блокчейн-технологий, это NEM Foundation, которая занимается по всему миру буквально этими проектами. Иазгәаҭатәуп, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥсны аекономика ашьҭыхра иацхраауа азҵаарақәа жәпакы рыӡбара шалыршоу. Дениза Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи русутә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәа иреиӷьу анаплакқәа алкаан. Аконкурс ҩышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи ҳреспубликаҿы. Сынтәа аицлабра рхы аладырхәит 60-ҩык аусҭгылаҩцәа. Урҭ рахьтә аӡбаҩцәа иалырхит 23-ҩык, аиааира ргеит ааҩык, аа-номинациак рыла. Анаплакқәа ралхраан аӡбаҩцәа иаҳа хшыҩзышьҭра зырҭоз дазааҭгылеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Иара анаплакыҩцәа русура лоуп зегьы ҳара иахьа аекономика ҳазҿу аҿиара иҟоу. Раԥхьаӡа ҳазхәаԥшуа ҳара акомиссиа алахәылацәа асоциалтә зҵаарақәа, иаҳҳәап, анаплакыҩцәа ацхыраара иҟарҵо, насгьы ашәахтәқәа заҟа ршәу аҳәынҭқаррахь, насгьы аусура ҭыԥқәа заҟа рымоу, заҟа ҿыц иацырҵаз, убарҭ азҵаарақәа аԥхьа иргыланы ҳрыхәаԥшуеит, акомиссиа алахәылацәа убри азҵаарақәа идҳәаланы, аконкурс иалахәыз анаплакыҩцәа рҿынтәи ааҩык алаҳхит. Афорум хыркәшоуп, ҳтәылаҿы ахҭысқәа уи ала инҵәаӡом. Асабша аҽны аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит зыӡбахә ҳамаз афорум еиԥш шьҭа итрадициахаз Аҟәатәи аиԥхныҩлара. Иара рҽаладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы. Аиԥхныҩлара зыблала избаз алахәылацәа ирыҿцәажәаз Асида Саӷариаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит аицлабра иалҵшәахаз. Илахҿыху, агәалаҟазаара бзиа зцу Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа захьӡу аспорт усмҩаԥгатә мҩаԥысуеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы. Ари аиԥылара еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аспорт абзиабаҩцәа. Иазгәаҭатәуп араҟа аспортсменцәа рыдагьы ишалахәу Аԥсны еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхеилак ахаҭарнакцәагьы. Дара зегьы ирзаԥҵоуп еиуеиԥшым адистанциақәа. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драмтеатр аҿаԥхьа Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа рзы асир зҽанызҵоз 500-ҩык инарзынаԥшуан. Аамҭа мгакәа алахәылаҩцәа зегьы рномерқәа иааины иргон, иара убасгьы еиуеиԥшым адистанциақәа ралхра азин рыман. Иара зыҽҭазгаларц зҭаху даараӡа ирацәоуп, аха ҳара ԥхьаӡарала 500 ҭыԥ роуп иҳамоу. Егьи иааиуа ашықәс азын иара ахыԥхьаӡара ацҵатәуп, избанзар аинтерес аазырԥшыз даараӡа ирацәоуп. Шьыжьнаҵы ақалақь аҿы еилашуаз аспорттә еиндаҭларақәа ирыхәаԥшырц иаауан хыԥхьаӡара рацәала уи абзиабаҩцәа. Аиԥш зеиԥшу аиԥхныҩларақәа хышықәсоуп аҳҭнықалақь аҿы еиҿыркаауеижьҭеи. Араҟа алахәылаҩцәа зегьы ирзаԥҵан хә-дистанциак, километрак, ҩбеибжаки, 5, 10, иара убас раԥхьаӡа акәны 25 километра адистанциа рзаԥҵахеит. Иналукааша ҭагалантә аиԥхныҩларақәа хацыркхеит километрак адистанциала, уаҟа рҽаладырхәит 12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Зынӡа ихәыҷӡақәаз рҭаацәа рывагылан иҩуан. Иазгәаҭатәуп аҩра ишалахәыз згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәагьы. Араҟа актәи аҭыԥқәа рбамызт, ажәакала, алахәылаҩцәа зегьы рлацәақәа еиҟаран, афиниш аҟынӡа иааӡаз зегьы аҳамҭақәа ранаршьуан. 11 шықәса зхыҵуа Александр Шелудько хышықәса ҵуеит аӡсара, абокс, ашахматқәа иҽазыҟаиҵоижьҭеи лассы-лассы иҽаликаауеит. Уажәы километрак адистанциаҿы арԥыс алҵшәа бзиа ааирԥшит. Ну, это было тяжело и нелегко, потому что у меня был ещё хороший соперник. Он тоже лёгкий атлет, как я понял. И он, ну, я всё равно поборолся за первое место и занял его. Есышықәса аиԥхныҩларақәа бжьазмыжьуа ҳара ҳзы уажәшьҭа итрадициатәуп ҳәа изыԥхьаӡо апауерлифтинг азы аспорт азҟаза Владимир Габуниа иԥа хәыҷы диваргылан дыҩуан. Руслану 4 года. Дистанция 1 километр. Пробежали довольно-таки легко. Мы участвуем каждый год, не пропускаем. Вот, чтобы у детей был интерес к чему-то, стремились. Ну и это ещё и удовольствие. Ҳтәылаҿы ааигәа аҿиара зауз Аԥсны атриатлон афедерациа аспорттә еиҿкаара «Спорт Аԥсны» иахьа иузгәамҭаӡакәа аизҳара иаҿуп. Уи напхгара аиҭоит Борис Барцыц. Афедерациа ахада иҳәеит, ҳаԥхьаҟа еиҳа инарҭбааны адистанциагьы рдуны амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Ҳтәылаҿгьы ас еиԥш аспорт хҭыс дуқәа рымҩаԥгара даара ихадоуп, ауааԥсырагьы рнымԥшыр залшом, иҳәоит Борис Барцыц. Анаҩс 2 километраки бжаки адистанциаҿы аҩра сынтәатәи аиԥхныҩлара аиԥшҵәҟьа ҷыдала Аԥсны Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркит. Ари адистанциа иалахәын қәрала 8 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәса рҟынӡа. Аҩрақәа инарҷыданы иреиҳау адистанциақәа ирылахәхараны иҟаз аҽазыҟаҵарақәеи абрифинги рыла иалагеит. Два, снова степ тач. 2 километраки бжаки аҩраҿы 9 минуҭк рыла афиниш аҟынӡа днаӡеит 13 шықәса зхыҵуа Артур Хаџьаиан. Я люблю бегать, люблю спорт. Я занимаюсь каратэ. Мой брат тоже занимается каратэ, и мы решили первый раз поучаствовать на этих соревнованиях. Соперник был очень тяжёлый, тоже быстрый очень. Ну, я выложился на полную, на полные силы. 5, 10, 25 километр адистанциа иҩуаз зегьы ицыҵҟьоит. 5 километрак аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥқәа хәба ааныркылеит Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа. Иреиӷьыз алҵшәа ааирԥшит Алан Ҳалуашь. Абарҭ акурсантцәа ҩымз инареиҳаны аҽазыҟаҵара ҳаҿын, есышьыжьымҭан абра ақәа леиуама, амра ԥхама аҽазыҟаҵара иаҿын. Иахьа ишыжәбеиԥш, аҭыԥ бзиақәа зегьы аанызкылаз ҳа ҳауп. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз зымаха, зышьаха змыхәо, дара-дара рыбжьара еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы еицлабуеит. Ҳгәы ҳарҿыхьуам, ҳаибабоит, ҳаизнагоит, абасала ҳгәы каҳажьуам, рҳәоит дара. Хәыҷык цәгьан, аха сзаҳан, са уажәшьҭа сажәхьеит. Все равно ак ҳаҿуп. Аинвалидцәа ргәы икармыжьырц спортгьы хәыҷык амч унаҭоит. Уи азоуп убас изаҳҵо. 10 километрак аҩраҿы иҽаликаауеит аспорт абзиабаҩцәа рыбжьара иқәгылоу Урыстәылантә Матвеи Филя. 42 минуҭ ирылагӡаны афиниш аҟынӡа дааит, ари адистанциаҿы иара ирекорд 38 минуҭ ауп. Мне вообще понравилось первым бежать. Больше поддерживают, нежели бежать вторым или третьим. Я мог бы ускориться, но не было смысла, потому что за мной никто не бежал. Был бы старт в 7 утра, все бы проскочили бы идеально. Особенно те, кто бежит длинную, 25. Ари адистанциаҿы аҭыԥҳацәа рыбжьара аиааира лгоит Валериа Кәакәасқьыр-ԥҳа. Иҳәатәуп, ҷыдала ари аиԥылара ахьааԥхьара шлымаз Урыстәыла адунеизегьтәи аԥшӡаратә конкурс 2010 шықәсазы иаиааиз Ксениа Сухинова. Лара 10 километрак аҩраҿы лхы ԥылшәеит. Ксениа лкариера анаҩс аспорт дазҟазоуп. Абиатлон, агимнастика, аӡсара уҳәа акырџьара дықәгылоит. Аспорт сыԥсҭазаараҿы ихадоу акы акәны исыԥхьаӡоит, лҳәоит лара. Я с удовольствием поддержала это замечательное мероприятие. Оно несёт очень важный смысл. Всё-таки 25 лет с момента победы в войне. И мне кажется, если бы все люди выходили в годовщину войн не с оружием, а с кроссовками в рюкзаке, то планета была бы абсолютно другой. И столько радости сегодня, и улыбок, и у детей, которые пробежали, и у взрослых, и люди, которые поддерживались на дистанции. И действительно праздник спорта. Зегь раасҭа иреиҳаз 25 километр адистанциаҿы аиааира игоит аспорт азҟаза, иласу атлетика, акыр шықәса зҽазыҟазҵо, Аԥсни уи ианҭыҵи иреиҳау адистанциақәа рҿы зхы ԥызшәо, уи аиааиралагьы хзыркәшо Дмитри Зинченко. Первая половина ничего, вторая немножко трудно, наверное, из-за погоды. Так, в целом, ничего, терпимо. Ну вот как с первого раза, как его начали организовывать, я принимаю участие. Аҭыԥҳацәа рыбжьара алҵшәа бзиа аалырԥшит Татиана Ергунова. Ҷыдала амарафон адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилакгьы. Дара ирҳәоит, аҿар аспорт адыԥхьаларазы ишеиҿкаалатәу ас еиԥш иҟоу хра злоу аолимпиатә спорттә еицлабрақәа. Аиааира акәӡам ихадоу ари аицлабраҿы, зегь раԥхьаӡа иргыланӡа алахәроуп, ауаа еиднакылоит, аспорт агәабзиара мацара акәӡам. Иахьа ижәбоит, зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп. Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа рҿы зҽалазкааз аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи аҳамҭақәеи. Асида Саӷариа, Александр Чернов, ҷыдала алкаақәа рзы. Иахьа Лыхнашҭа ныҳәан. Ишаԥу еиԥш, уи рхы аладырхәит араион ақыҭақәа зегьы реиԥш Афон Ҿыц ақалақьгьы. Еиҿкаау ашҭа маҷқәа рҟны имҩаԥган жәлар рнапҟазацәа русумҭақәа, жәытәнатә аахыс аԥсуаа рхы иадырхәоз абзазаратәи, аарыхратәи, ашәарыцаратәи уҳәа амыругақәа рцәыргақәҵақәа. Нас, ҳәарада, ҭагалантәи аҿамаҿа. Аныҳәатә программа шеиҿкааз еиҳа инарҭбааны иаҳлырдыруеит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Есышықәса ҭагалан анааигәахо аԥсуа қыҭа Лыхнашҭаҿы имҩаԥысуеит аарыхра аныҳәа. Аҭыԥантәи анхацәа ицәырыргоит иаадрыхыз ақыҭанхамҩатә аалыцқәа. Убас акәашаратәи ашәаҳәаратәи ансамбльқәа рыпрограмма нарыгӡоит. Уи ацәахарамкәа, аҽыбӷаҟазацәа рҟазара аадырԥшуеит. Ҽаҩра ҭагалан аныҳәа ахыркәшарахь инеит, Лыхнашҭа иаҭааит зықьҩыла ауаа. Аныҳәа еизнагеит Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ақыҭақәа 20. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.